Genesis chapter 21. פרק כ"א. And Yahweh, he visited Sarah, as he had said. ואדוני פקד את שרה כאשר אמר. And he did, Yahweh, to Sarah, as he had spoken. ויעש אדוני לשרה כאשר דיבר. And she conceived, and she bore Sarah to Abraham, son, for old age of him. ותהר ותל את שרה לאברהם בן לזקוניו. At the appointed time, which he had spoken, him, God. למועד אשר דיבר אותו אלוהים. And he called Abraham name of son of him, the one being born to him, ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו. whom she bore to him, Sarah, Isaac. אשר ילדה לו שרה יצחק. And he circumcised Abraham, Isaac, son of him, וימול אברהם את יצחק בנו. son of 8 of days, בן 8 ימים. as he had commanded him, God. כאשר ציווה אותו אלוהים. And Abraham, son of 100 of year, when to be born to him, Isaac, son of him. ואברהם בן 100 שנה בהיוולד לו את יצחק בנו. And she said, Sarah, laughter he has made for me, God. ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוהים. Every of the one hearing he will laugh as to me. כל השומע יצחק לי. And she said, who, he said to Abraham, she will nurse children, Sarah. ותאמר, מי מילל לאברהם, הניק אבנים שרה. Indeed, I have borne son in old age of him. כי ילדתי בן לזקוניו. And he grew the child, and he was weaned. ויגדל הילד ויגמל. And he made Abraham feast great on day of to be weaned, Isaac. ויעש אברהם משתה גדול ביום הגמל את יצחק. But she saw Sarah, ותרס שרה. son of Hagar, the Egyptian, whom she had borne to Abraham, laughing. את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. So she said to Abraham, cast out the slave woman, the this, and son of her. ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה. For not he shall be heir, son of the slave woman, the this, with son of me, with Isaac. כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. And he was bad, the thing, very, in eyes of Abraham, on account of son of him. וירע הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. But he said, God, to Abraham, ויאמר אלוהים אל אברהם, not let him be evil in eyes of you on the boy, and on slave woman of you. אל ירע בעיניך על הנער ועל אמתך. All that she says to you, Sarah, obey, on voice of her. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. For through Isaac he shall be called to you, seed. כי ויצחק יקרא לך זרע. And also, son of the slave woman, to nation I will make him. וגם את בן האמה לגוי אשימנו. Because seed of you he. כי זרעך הוא. So he rose early, Abraham, in the morning. וישכם אברהם בבוקר. And he took bread and skin of water. ויקח לחם וחמת מים. And he gave to Hagar, putting on shoulder of her, and the child.
וייתן אל הגר, שם על שכמה, ואת הילד, And he sent away her. וישלחיה, And she went, and she wandered in the wilderness of Beersheba. ותלך ותטע במדבר באר שבע. When he came to an end, the water, from the skin, ויכלו המים מן החמת, then she cast the child under one of the bushes. ותשלך את הילד תחת אחד השיחים, Then she went, and she sat to her from opposite, ותלך ותשב לה מנגד, to keep a distance, as shootings of bow. הרחק כמטחווי קשת, For she said, Not, let me look on death of the child. כי אמרה אל אראה במות הילד. And she sat from opposite, and she lifted up voice of her, and she wept. ותשב מנגד, ותישא את קולה, ותבק. And he heard God, voice of the boy. וישמע אלוהים את קול הנער, And he called angel of God to Hagar from the heaven. And he said to her, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה, What to you, Hagar? Not fear you. מה לך הגר? אל תראי, For he has heard God to voice of the boy, in which he there. כי שמע אלוהים אל קול הנער באשר הוא שם. Get up, lift up the boy, קומי שאי את הנער, and hold fast with hand of you on him. והחזיקי את ידך בו, For to nation, great one, I will make him. כי לגוי גדול אשימנו. Then he opened, God, eyes of her, ויפקח אלוהים את עיניה, and she saw well of water. ותרא באר מים, And she went, and she filled the skin, water. ותלך ותמלא את החמת מים, And she gave to drink the boy, ותשק את הנער. and he was God with the boy, ויהי אלוהים את הנער, and he grew up, and he lived in the wilderness, ויגדל וישב במדבר, and he was one shooting bow, ויהי רובה קשת. and he lived in wilderness of Paran. וישב במדבר פרן, And she took for him mother of him, wife, from land of Egypt. ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. And he was, in the time that. ויהי בעת ההיא, And he said, Abimelech, and Phicol, commander of army of him, to Abraham, to say, ויאמר אבימלך ופיכול שר צבאו אל אברהם לאמור, God with you in all that you doing. אלוהים עמך בכל אשר אתה עושה. Therefore now swear to me, by God, here, ועתה השבעה לי ואלוהים הנה, not you will deal falsely to me, or to offspring of me, or to posterity of me, אם תשקור לי ולניני ולנכדי, as the kindness that I have done with you, you will do with me, כחסד אשר עשיתי עמך תעשה עמדי. and with the land where you have sojourned in her. ועם הארץ אשר גרת בה. And he said, Abraham, I will swear. ויאמר אברהם, אנוכי איש שבע. When he reproved Abraham, Abimelech, והוכיח אברהם את אבימלך, on account of well of the water,
על אודות באר המים, that they had seized servants of Abimelech. אשר גזלו עבדי אבימלך. Then he said, Abimelech, not I know who he has done the thing, this one. ויאמר אבימלך, לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה. And also you, not, you told to me. וגם אתה לא הגדת לי. And also I, not, I have heard, not the day. וגם אנוכי לא שמעתי בלתי היום. So he took Abraham sheep and ox, ויקח אברהם צאן ובקר, and he gave to Abimelech, וייתן לאבימלך, and they cut 2 of them covenant. ויכרתו שניהם ברית. And he set Abraham 7 ewe lambs of the flock to part of them. ויצב אברהם את 7 כבשות הצאן לבדיהן. And he said, Abimelech, to Abraham, ויאמר אבימלך אל אברהם, what these 7 ewe lambs, these? מה הן 7 כבשות האלה? That you have set to part of them. אשר הצבת לבדנה? And he said, that 7 ewe lambs you shall take from hand of me. ויאמר, כי את 7 כבשות תיקח מידי. So that you may be for me to witness בעבור תהיה לי לעדה. that I dug the well, this. כי חפרתי את הבאר הזאת. Upon thus he called the place, that, Beersheba. על כן קרא למקום ההוא באר שבע. Because there they swore 2 of them. כי שם נשבעו שניהם. So they cut covenant at Beersheba. ויכרתו ברית בבאר שבע. Then he rose Abimelech and Phicol, commander of army of him, and they returned to land of Philistines. ויקום אבימלך ופיכול שר צבאו וישובו לארץ פלישתים. And he planted tamarisk tree in Beersheba. וייטע אשל בבאר שבע. And he called there on name of Yahweh, God of eternity. ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. And he sojourned Abraham in land of Philistines days many. ויגור אברהם בארץ פלישתים ימים רבים.